Adam Price. Beth yw darlledu yn y bôn, ond ein gallu ni I gynnal y sgwrs genedlaethol ynglyn â'n hanes ni, ynglyn â'n dyfodol ni, ynglyn â pwy ydyn ni a beth allan ni fod. A dyna'r gwir tragedi ynglyn â sefyllfa ar hyn o bryd, yw heb ddatganoli darlledu, does dim datganoli mewn gwirionedd gyda chi. A reswm pam mae yna llywodraeth un plaid wedi bod gyda ni, a wedi bod yn perfformio yn ychrydus o wael, a bod yna ddim newid gwleidyddol wedi bod yng Nghymru, oherwydd mae pobl yn cymeryd I newyddion o Lundain. Dyn nhw ddim yn, lot fawr o'n i ddim yn sylweddoli bod y gwasanaeth iechyd a ffïo'i dysgu yn cael ei redeg gan rein. Mwyn cael yn newid, mae rhaid I ni gael reolaeth fan hyn o'r cyfryngau mwyn sicrhau bod pobl Cymru... Os gynnwch chi ddim pryder falle bydda cyllideb dyweder S4C yn cael ei gwasgu oherwydd anghenion y bydda'r cynulliad yn ei hystyried yn bwysicach fel addysg ac iechyd ag ati? Wel, pe bydde'r Llywodraeth Llafur yn neud hynny, wel wedyn ni bydde'n dangos beth ydyn nhw, ond dwi ddim yn credu hynny, a bydden ni'n dwy nhw I gyfri am hynny. Mae rhaid I ni cymeryd y cam nesaf ymlaen yn y datblygiad fel cenedl. Mae rhaid I ni sicrhau bod ein stori ni yn cael ei gyflwyno I ni gennym ni. Ond o'n i hynny'n digwydd ar S4C yn barod? Dim i'r graddau a byddwn ni'n dymuno yn sicr ac yn yr iaith Saesneg hefyd. O'n i chawson I gyfres ar streic y glywir? Yn yr iaith Saesneg hefyd mae yna ddiffyg democrataidd a mae yna chwildro'n digwydd y maes darlledu o ran di pobl I ddim yn gwylio teledu yn yr hen ffordd, felly mae rhaid ni sicrhau bod y Gymraeg a Chymru yn y ddwy iaith yn y cyfryngau hynny hefyd a mae hwnna'n golygu buddsoddi. Dwi'n bwysig I Lundain. Beth yw Cymru ddim ar y radar yn Llundain? Dyn nhw'n becso amdano ni. Felly mae rhaid I ni cymeryd reolaeth yn hunain.